حملة القرآن. نعود إلى كلمة حملة. أنا أتأدب بالجامعة عندما أدخل اسمي موجود في الجامعة. طيب نحن نقول آداب حملة القرآن، إذا ماذا يجب أن أفعل؟ حتى لو لم أكن حافظا يجب أن يكون لي ورد يومي من القرآن. هذه النقطة الأولى. أريد أن أتأدب بالقرآن بأخلاق القرآن، يجب أن يكون لي ورد يومي من القرآن. أنا عندما أمسك بالهاتف أتأدب بآداب الهاتف، وأمسك بالهاتف كل يوم 10 ساعات. طيب نقول يوجد أساليب ومعلومات تقيد علاقتي بالهاتف. طيب الآن أنا كم لي ورد من القرآن؟ هل ألتزم بورد يومي كما ألتزم بورد الصلاة؟ هل ألتزم بورد يومي كما ألتزم بورد الهاتف؟ إذا كيف أتعلم الأدب إذا لم أدخل واسمي غير موجود بين أهل حملة القرآن؟ ربما حملة القرآن في العقل، في القلب، ربما في اللسان، حتى قارئ القرآن ينطبق عليه هذا الكلام. Pertama, ya secara ini saja pemahaman Ustaz ya, saya. Pertama kata beliau, ketika kita masuk nama kita ke dalam ini perkuliahan, tertulis nama kita, nah itu kita harus beradab dengan sekolah itu atau kuliah tersebut. Begitu juga ketika kita bersama Al-Quran, maka kita sudah beradab. Bagaimana adab pertama? Yaitu menjadikan Al-Quran wirid harian. Wirid harian. Itu kalau kita megang HP itu 10 jam, maka juga harus ada adabnya terhadap memegang HP tersebut. Mungkin. نعم سيدي. أقول هل يعقل أن طالب من جامعة روضة العلوم لا يدخلها إلا كل أسبوع مرة أو في كل شهر مرة؟ لا يعقل هذا الكلام. يجب أن يكون منتسب لهذه الجامعة. أنت تريد أن تتخلق بأخلاق القرآن، يجب أن يكون لك ورد يومي منه على الأقل صفحتين قراءة. Ketika kita sudah terdaftar di perkuliahan ini, maka secara tidak masuk akal kalau orang tersebut misalnya dia sudah terdaftar di kuliah di sini, tapi dia masuk sekitar sebulan sekali, tidak masuk akal. Nah, begitu juga dengan kita ketika kita bersama Al-Quran. Ketika kita sudah bersama Al-Quran, maka tidak masuk akal kalau kita jarang membaca Al-Quran. Maka jadikanlah Al-Quran itu yaitu wirid harian. ثم نبدأ كيف أتعلم آداب القرآن. كيف أتعلم هذا الكلام؟ أقول لك النقطة الأولى وهي الأهم. قال الإمام مالك رضي الله عنه: صحبت شيخي 18 سنة، كانت 16 في الآداب وسنتين في العلم الشرعي. فندم الإمام مالك فقال: تمنيت لو أن 18 سنة كلها في الأدب. إذا كيف أتعلم الأدب؟ يجب أن تلاحظ أخلاق مشرف مربي الذي هو أستاذك، آنستك، شيخك، معلمك، مديرك. تنظر إلى أدبه فتتعلم منه الأدب كما ذكرت لكم قصة الإمام مالك. Kata beliau, pertama itu beradab ya, seperti yang disampaikan oleh Imam Malik ya. Katanya beliau belajar itu 20 tahun. 2 tahun untuk belajar ilmu, kemudian 18 tahun belajar ilmu, 2 tahun belajar adab. Kemudian aku berkeinginan 18 tahun itu hanya untuk adab, kemudian 2 tahun untuk ilmu. Bagaimana cara kita belajar adab itu? Dengan memperhatikan perilaku seorang guru, bagaimana dia bicara, bagaimana dia dalam menjalani kehidupan sehari-hari. Itulah kita belajar beradab. تتعلم الأدب في الأرض من الأستاذ، أما من السماء تتعلم الأدب، هذا لا يكون إلا بالدعاء. إذا يجب أن تفهم هذين النقطتين الأساسيتين: الأسوة الحسنة والدعاء، لأن الأدب عطاء رباني. أدبني ربي فأحسن تأديبي، قول رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا من يريد أن يتبع منهج النبي في الأدب عليه أن يتخلق أو يفهم نقطتين: النقطة الأولى أدبني ربي فأحسن تأديبي، النقطة الثانية الأسوة الحسنة. Untuk belajar adab itu di bumi ya, kita belajar di bumi, kemudian kita belajar di langit yaitu dengan berdoa. Nah, dengan di bumi tadi ya dengan perhatikan guru-guru, sedangkan untuk dari langit tadi dengan berdoa. Sebagaimana disampaikan oleh Rasulullah, adabani rabbi bahsan ta'dibi. نشرح لهم سيدي أدبني ربي فأحسن تأديبي، شرحت لهم سيدي.
إذا نعود حتى يفهم الطلاب معي هنا قبل أن نبدأ الكلمة الأولى: كيف أكون مؤدب بالقرآن إذا لم يكن لي ورد يومي؟ هنا يوجد آيات وتشجيع على قراءة القرآن وفضل القرآن وأدب القرآن. اقرأ وارقى وارتقي يوم القيامة، من قرأ له 10 حسنات كذا. طيب فهمنا هذا. ننتقل. القرآن لا يزال في لساني، أريد أن يتفعل آدابه في جسمي. ننتقل. قلت لك نقطتين يا حبيبي أيها الطالب المجد المجتهد، يا من تبحث عن آداب القرآن. انتقل. ابدأ بالدعاء لكي يكون لك نصيب من حديث رسول الله: أدبني ربي فأحسن تأديبي. ثم ماذا؟ ابحث عن المعلم والأسوة الحسنة لكي تأخذ منه الأدب والأخلاق. Ya, tadi 2 poin penting yang diperhatikan untuk belajar adab. Pertama tadi menjadi uswatun hasanah. Kemudian أولا تدخل الجامعة، هذه النقطة الأولى بدأنا بها هنا، وهو يجب أن يكون لك ورد يومي من القرآن، يجب أن تكون حريصا عليه والتشجيع على تلاوة القرآن. كلكم تحفظونه وتحفظون آدابه وأحاديثه وآياته. بعد أن فهمت هذا، إذا لا يقبل أنا أتعلم آداب القرآن من دون أن أقرأ لو ورد يومي. على الأقل قلنا لكم صفحتين. تنتقل بعده، تبدأ بالدعاء. أنت تقرأ بلسانك هنا وتشجعت، وبقيت شهر 2 3 4 ملازم لوردك اليومي. نريد أن نتأدب بأخلاق القرآن. ننتقل إلى النقطة الثانية. ابدأ بالدعاء: اللهم أدبني بآداب القرآن، اللهم خلقني بأخلاق القرآن، اللهم ارزقني أعمال وأخلاق وآداب وأوامر ونواهي القرآن. بعد ذلك تبحث عن الأسوة الحسنة. Yang pertama katanya tadi ya, menjadikan Al-Quran itu wirid yaumi. Setelah kita menjadikan Al-Quran itu bacaan per hari, paling tidak 2 lembar saja per hari jadikan wirid ya, dijadikan bacaan per hari. Kemudian setelah itu baru kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. وصلنا إلى هنا. النقطة الثالثة وأختم محاضرتي، وهي تعطيك التلخيص الكامل كيف ستتعلم الأدب. بدأنا الخطوة الأولى: لنكا yang pertama harus menjaga wirid, membaca wirid harian setiap hari. Dan ada hadis dari Rasulullah SAW, hari kiamat malaika bilang, mari orang yang setiap hari menaji Al-Quran, silakan ke sini, mulai naji. Langkah yang pertama maqam atas sampai insyaallah teratas posisi di syurga. Dan banyak hadis, banyak ayat untuk motivasi kita menaji Al-Quran. 1 harf 10 hasanat, ke 700 ke. Santriwati, mahasiswa-mahasiswi, faham langkah yang pertama harus menjaga membaca wirid setiap harian. Atau harian saja. Harian. Sukses, masih 3 bulan, 4 bulan. Alhamdulillah, saya setiap hari menaji 3 halaman, 4 halaman, 5 halaman. Alhamdulillah. Rasa bahagia, senang. Nanti kemudian pergi ke langkah yang kedua. 2 poin. Mencari orang yang punya adab. Masya Allah, sini di Rawdatul Ulum lam altaqi ma' wahid ghair mu'addab. Setiap guru di sini di Bunduk, setiap ulama di sini di Bunduk mu'addabun, alhamdulillah. Ada adab dan kualitas adab 99 lebih. Alhamdulillah. هذا 1% untuk نحن في بلادنا بسيط حتى لا يصاب بالعين. Kalau 100% يعني takut dari hasad, dari cemburu. Karena itu bilang 99. Mana 99 mana 100. Nah, mencari orang yang punya adab dan mulai doa, Allahumma khalliqni bi akhlaqil Quran. Ya Allah, rezeki saya akhlak Al-Quran. Ya Allah, memberi saya adab. Ya Allah, ihdini, hadiah, seperti hadiah. Al-akhlaq seperti hadiah dari Allah Azza wa Jalla. Ketika Allah Azza wa Jalla lihat kamu
setiap hari membaca wirid dan doa dan mencari uswah hasanah. Tahu uswah hasanah? Tidak nama putri, ada sini banyak putri nama uswah al-hasanah. Tapi uswah al-hasanah guru yang belajar, yang mengajar kita akhlak. Akhir poin dan insyaAllah sudah, bagaimana cepat belajar adab. Cepat belajar adab. أقول لكم الخطوة الثالثة لك yang ketiga, الأدب يتعلم بثلاث: بالقلب وبالعقل وبالعمل. أعيد فأقول نبدأ بالخطوة الثالثة. الخطوة الثالثة التدريب. الآن لدي العالم الأسوة الحسنة أمامي، ولدي الدعاء والمساعدة من الله، وأقرأ القرآن كل يوم. ماذا أفعل؟ ابدأ بالتدريب. إذا يجب أن تتبع هذا المنهج حتى تكون مؤدب بالقرآن. إذا لا تتبع هذا لن تنجح. كيف تتعلم الأداء؟ نعود إلى البداية. تقرأ، تدعو، تبحث عن الأسوة الحسنة، ثم تبدأ بالتدريب. الآن المعلم أمامك وأنت تدعو، ابدأ بالتدريب. كيف نتدرب؟ سأقول لكم. تذكر هذه الأمور الثلاث: الفكر والعمل والقلب. Kata beliau tadi, bagaimana belajar adab itu? Pertama tadi kita beradab dengan Al-Quran itu, pertama harus membaca Al-Quran. Langkah pertama itu adabnya. Yang kedua yaitu mencari uswah ataupun teladan orang yang mengamalkan adab-adab tadi. Kemudian yang ketiga yaitu berdoa. Nah, ketika sudah kita berdoa tadi, ya Allah berikanlah aku akhlak yang baik, ya Allah ini jadikanlah aku orang yang berakhlak dengan Al-Quran. Dan kata beliau, untuk di pesantren ini saya mendapatkan guru-gurunya punya adab semuanya. Bahkan sampai kalau dinilai oleh beliau 99,9% katanya gurunya beradab semuanya di sini. Satunya saya tinggalkan karena di Indonesia suka gosip gitu beliau. Nah itu Jadi katanya apa? Ketika sudah menemukan guru, kemudian sudah berdoa, lalu dipraktekkan ini. Dipraktekkan baik secara pikiran, ini pikir, hati dan amal, dipraktekkan. Nah, sini guru al-uswah al-hasanah, doa, dan setiap hari saya membaca Quran, wirid Al-Quran, langsung ke praktik. Jangan lupa 3 urusan, 3 hal-hal, 3 tips: hati, fikir, dan amalan. Contoh, dan insyaAllah al-jami' سوف يفهم, semuanya akan faham. Di fikir, di hati, doa. Ya Allah, ya Allah, ada doa, hati kamu, insyaAllah Allah Azza wa Jalla akan kontrol hati kamu. Sudah tips yang pertama, langsung ke tips yang kedua. Langkah yang kedua, fikir. Untuk cepat belajar adab, silakan تذكر هذه الكلمة: لو كان معي رسول الله ماذا سوف أفعل؟ هذه تلخص لك كل الأدب وستتعلمه بأسرع وقت ممكن وستكون مؤدب 100%. Secara ringkasnya, kalau kita ingin belajar adab itu selalu terkenang dengan Rasulullah. Dan kata beliau, kalau saya makan, apakah Rasulullah berada seperti ini kalau makan? Kalau tidur, apakah Rasulullah tidur seperti ini? Jadi untuk paling cepat belajar adab itu, ingat selalu dengan Rasulullah. Di hati, ulang, membaca wirid, doa, dan mencari guru. Nanti praktik. Hati insyaAllah Allah kontrol karena doa dan semuanya, menjaga salat dan ada wirid.